Good tayo. Makro ko lang, atras makro. Makro ko lang, kalma. Makro ko lang, labas patiin. Labas patiin na, 3 to 1 abante. Harapan ko na to, ready 1 up. Kapo up. Kalasan nyo pre ha. IC after ha. IC after ka po pre ha. Tulak ka pre ha. IC polit boy. IC polit pre ha. Harapante boy. Sagat to, chain up. 6-way tutok ha. 6-way lahat pre ha. 6-way ha, labas kaliwa. Pakaliwa kayo boy, pakaliwa. 3 to 1 harap na likod boy. Likod na. Sagalan nyo to Beji ha. Na-IC ko na yun pre ha. Na-IC ko na yun akong buwap. Patama tayo 6-way ha, meron pong mababaan boy, sentinels boy, na-IC pa sentinels pre ha. Huwag nyo atras ha. Napaalan nyo. IC pre, nice one. Patulak pa boy. Kaliwa. Sagad ko, clashing o, chain up. Ikaw po, IC ha pag marap pre, IC na 6-way pre, IC na 6-way pre, IC ko na yun ha. Sagad pa boy, sagad pa sentinels pre, nagpisa ka niyan po yung. Sagad ka lang boy. Nice one set, nice one boy. Wait boy, nice one. Wala bate mga boy. Sagad preda, chain up. Kita mo yan boy. Kita mo yan boy, promise. IC pag umarap ha. IC pag umarap boy. Abante pa mga pre. Pakanan niya kayo. Pakanan niya to Beji pre. So IC pre. IC pa. Sagad to ha. Chain up. First target boy ha. Pag umarap IC. Pag umarap IC ha. Yung sagad to. Kalatan nyo ngayon boy. Kumalat na sila pre. Kala side pre. Okay, so likod pa nga pre. Harap na ibang boy. Likod pa. Patay na side pre. Ay na-IC pa ako dyan boy. Diba, tulak pre ha. Sagad pa boy. Likod niya ulit boy. Likod niya. Again, na-IC pa boy. Diba, sagad boy oh. Kaya, diba, tulak pa. So, Beji pa. Papalag pa tayo sa Beji boy ha. Sige lang dyan ng etos pre. Diba, kapag tayo yung isang buhay boy. Sentinels siyempre ha. Kalasan nyo na senti boy. Tuldok balik. IC after ha. IC after boy ha. Kanan side pre ha. Kanan pa boy ha. Sagad akong buwap. So, tulak pa nga pre, abante yung pa upper. IC pag umarap ha. Sige lang, IC pag umarap. Clash pa, dulo pa akong buwap. Okay, chain up. Likod pa nga pre, likod pa. 50 seconds pa. Copy tayo lahat pre. Give it all lahat. 3 to 1 kalas pre, combo up. Okay, kalatan nyo pre, discard pre. Discard nyo lang pre, IC nga pre. IC. Magaling pre ha. Sagat story pre. Wala na ako boy, ay mid-range ko chain up. Sagad nga lawawan boy, lawa IC lang tawag boy. Dito na bante. Sagad, redo one up. Kanan lang tao nakakaliwa. Preda, hawak ko IC ha. IC ko Preda. Bawas na lang kayo boy. Bawas na lang boy. Nice one set. Pa, bante lawa boy. Hindi malilikuran nyo. Clashing sila pre, redo one up. IC after combo ha. IC nga pre, IC na yung malinis pa. Preda po yun, IC na. Pag pumasok IC lahat ha. IC na pre. IC na yung pansinin nyo kaya. Paano yung pansinin? IC pa. One, abati mga boy. Tuldok nga. 3, 2, 1, IC lahat pre. IC combo up. Lahat na yan pre, sagad nyo hanggang baba pre. Meron pang baba. Baba pa, sabay nyo patigma pre. Babain nyo na lahat yan boy. Basag sa inyo pre, 2 gildo. Nice 1008 pre. Sige pa, balik puti. Pasok puti lahat pre. Balik kayo puti lahat boy. Ito yan boy. No IP to ha, sagad to ha, redo one up. Klasan niya kung mesto, kaliwa lahat, kumaliwa kayo lahat pre. Dito lang kayo makaramag dalawa. Lahat ng lalapit po, i-welcome nyo lang. Sila Arya, sa likod nyo, IC nga pre. IC nga ulit, kapati tayo 6-way po. TN nga, TN sige lang, pagpawi tayo ng sige lang, kain lang ha. Dapat tayo likod ha, pag meron ha, makara ko boy, likod na natin boy. Wala mo na nga, sa 30 clashing pre to, sagad to, chain up. Baba eped boy, kalatan nyo pre, sasalpuin ko pre tayo, 10 ha. Sagarin nyo na to akong buwap. Tayo sa ano boy, ganda na kaya ng squad. Sige pa, linis kayo pre, likod pa, vegetarian pa. Kalasan nyo lang pre, vegetarian. Sige lang, one, pasok. Paregas dito ba yak, CS na dito pa. Dito na bundle, sagat tuloy. Tower top tayo, deck tower lahat ha. Pakaro lang ha, 3, 2, 1, combo up. IC ulit pre. IC naman pre ha, pagka-skill. Di pa. Vegetarian. 0-0. Paaga. Okay lang yan dito, tapak wala tayo. Yes, Bante ha. Sagad pre, nakatalikod ko ha, ready one up. Hindi ko buwap. IC after combo ha, alaga IC ha. Dahil pa nalikod pre, nakabypass tayo dito. Sige lang, balik pa preda pa takot. Preda pa. Panusubo.
Sige, palag pa. Pasag pa yun, boy. Pasag pa, pre. Lawa. Lubak. Flashing pa, lubak, pre. Lapasin niyo, lubak, pre. Kapal niyo pa dyan, ha. Sige pa. Bitaw. Okay, nice one, boy. Nice one, pre. Sige pa, tulak, ha. 30 na lang lamang ng pare sa bate doon, boy. 3, 2, 1, bate back, boy. Agad to, ha. Ready, one up. Icy nga, pre. Icy. Ganda ng baba ng beauty. Sumangko sa atin, gago. Nga, nakita ko kaya matras ako pa. Sayang. Hinabol ko kasi mag-editable na yung akin yan. Skip.